الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد أن من وبه شيخنا. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: بيان أن الغيبة لا تقتصر على اللسان. Penjelasan yang akan datang menjelaskan bahwa gibah yang diharamkan itu tidak terbatas atas muntung semata-mata. Artinya, selain muntung, itu kena ada jua dihukumakan dengan gibah jua. Kita kira gibah itu hanya menyambat, menyambat, bukan. La taqtasir, tidak terbatas, tidak terhingga atas muntung haja. I'lam anna dzikra bil lisan innama harum. Ketahui olehmu bahwasanya muntung kita apabila menyebut-nyebut keaiban orang, hanya saja jadi hukumnya haram, li'anna fihi tafhimal ghair nuqsana akhika. Karena di dalam pemenderan kita itu memberi paham kepada orang akan kekurangan saudara kita seagama. Wa ta'rifahu bima yakrahuhu, dan memberitahu ke orang lain akan sesuatu yang inya sakit hati mendengar cerita itu tadi. Nah, fata'ridu bihi, bermula menyinggung kada belak-belakan, katasrih, itu sama hukumnya dengan belak-belakan. Gibah jua. Wal fi'lu fihi, memperbuat, mencontohkan yang membuat orang sakit hati, kal qauli, itu hukumnya sama dengan bepander. Wal isyarati wal ima'i wal ghamzi wal ramzi wal kitabati wal harakat. Sama jua dengan isyarat semata, sama jua dengan betunduk, berisyarat, berumus, atau ditulis, atau dengan gerakan-gerakan. Maka apabila orang sakit hati dengan kelakuan kita yang memang bertuju kepada inya, maka hukumnya adalah gibah. Hukumnya adalah gibah. Wa kullu ma yufhamul maqsudu, tiap-tiap apapun, baik perkataan, perbuatan, singgungan yang dipaham orang, maksudnya kita tuh mengisahkan aib orang, maka fahuwa dakhilun fil ghibati, itu hukumnya hukum gibah. Wa huwa haramun, nah, hukumnya itu adalah dilarang oleh agama. Famin dzalika qaulu Aisyah radhiyallahu anha. Setengah daripada itu ucapan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Dakhalat alaina imra'atun falamma wallat auma'tu biyadi annaha qasiratun. Dakhalat alaina imra'atun falamma wallat auma'tu biyadi annaha qasiratun. Pernah baelang lawan kami seorang perempuan. Manakala bulik itu perempuan, wallat, auma'tu biyadi, aku hanya berisyarat dengan tanganku. Pahamannya annaha qasiratun, bahwa perempuan nang baelang tadi endek. Nah, artinya kada lawan pander kada, cuma lawan tangan aja. Nah, itu termasuk gibah. Faqala alaihi salam, Nabi lalu berkata, "Igtabtiha, ikam tu sudah menggibah orang lain. Ikam sudah menggibah orang lain." Wa min dzalika al-muhakatu. Setengah daripada gibah jua mengisahkan dengan perbuatan, mahikayatakan, memeranakan, memeranakan, apa ya bahasa memeranakan itu Banjarnya? Ya, memeranakan ya. Nah, perang كأن يمشي. Misalnya inya memeranakan cara urang bejalan. Urang itu bejalan متعارجا أي مطأطئا رأسه. Betunduk kepalanya, bungkuk. Sedih urang dicontohakan bungkuk. Iyalah. Nah, jadi nya tahu lah ya, ada yang tanya, oh, sampai lawan contoh-contohnya, tetawaan ai urang nang dikisahakan makam sedih kasihan, sakit hatinya. أو كما يمشي, atau inya mencontohakan kaya apa urang nang itu bejalan. Nah, nang urang itu bila dikisahakan sakit hati. فهو غيبة. Nah, bekesah, memeranakan itu hukumnya pun gibah jua. بل هو أشد من الغيبة. Dan hukumnya dengan memerankan tadi itu gibah paling kuno di antara segala gibah. Kalau gibah muntung kuno jua sudah. Ini lawan perbuatan itu paling kuno sudah. بل هو أشد من الغيبة أي من أشد أنواعها. Paling besar gibah. لأنه أعظم في التصوير والتفهيم. Karena ini lebih besar pada mencontohakan dan memberi paham. Nah, jadi kita terutama laki-laki dan perempuan, ya kan? Jangan sampai kita menggibah, baik dengan cerita muntung atau dengan perbuatan, atau dengan singgungan, ya. Lebih-lebih kan kaya di mana, Madinah, Mekah, pokoknya jangan menggaduhi hal ehwal urang. Kaya apa kah urang, pokoknya jangan digaduhi, maksudnya dikesah-kesahakan. Alhamdulillah Habib Ali Mahmud baru datang umrah, alhamdulillah selamat sampai ke Banjarmasin pulang. Dingin di Madinah. Nah, dingin banget ya, Habib. Oh, di luar dingin, di dalam dingin. Artinya di dalam kamar dingin, di luar kamar dingin jua. Nah, jadi luar biasa. Di Mekah terkurang ya. Di Mekah terkurang hawanya. Tapi makanan itu kan juga makanan. وكلنا نرجو الوصول بمحمد نبينا. Semua kita pasti menginginkan sampai kepada Rasulullah. Semua. Siapa yang ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan diberi hadiah oleh Rasulullah syafaat. Syafaat. Dan sebelumnya ziarah, walaupun sedikit, memberi sedekah. Ya, lawan siapakah, lawan siapakah. وأن تقدموا بين يدي صدقة lah. Ingat apa ya? Hendaklah bila baelang ke rumah Rasulullah, sebelumnya ada sedekah. Melihatakan lawan Rasulullah kita itu kada ingin. Kada ingin. Walau lawan cleaning service kah. Nah, lawan nang di hotel pokoknya ada tuh nang begawi, nang tukang berasihi tuh. Tahu di masjid situ nang baatribut. Nah, julungi berapa tuh pangnya, lebih banyak bagian. Ya kan? Rasulullah menghadapi lawan orang-orang nang beelang lawan sidin setiap saat, setiap waktu. Karena Rasulullah itu sudah luar biasa diberi Tuhan kelebihan. Jadi siapa aja nang beelang, siapa aja nang betamu, asal jangan sampai engken Rasulullah menghadapi. Karena dibari sidin hadiah ya syafaat ngarannya. Nah, ya di Mekah, di Madinah sebuting lo amalan nang nyata. Kaya apa orang jangan disambat. Apalagi kan kada nang Indonesia aja di situ, di situ ada negara-negara, ya Allah, negara habis negara napa Kandangan lah. Ya Allah, tuh menyerakut betuyuk tuh di situ tuh. Macam-macam pulang ragam laku nang ngaran bubuhan ini kaini, bubuhan ini kaini, bubuhan ini kaini. Nah, kada nang kaya gaya sorang pang. Dan nah, iya. Kenapa? Karena kita memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Nang ngaran hadza jamalul mustafa anwaruhu lahat lana. Inilah keelokannya Rasulullah yang nurnya memancar di segenap penjuru. Ya lah. Hadza jamalul mustafa anwaruhu lahat lana. Udah. Jadi melihat nur yang memancar di Madinah, aduh, nggak ada yang kita pandang selain daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi ramai di Makkah kaya itu ja, apalagi di Makkah tuh dan orang menyingkut tentawal. Dan orang menjuhung, tejuhung aja pang, menjuhung kada jua pang, sasak. Di Mekah sesak-sesaknya manusia karena jin umpat jua tawaf, malaikat umpat jua tawaf. Dikira kada banyak, sekalinya banyak, dikira sedikit, sekalinya banyak. Nah, itu nang terjadi, nang dididik kepada kita pintangan agama, jangan menyambati aib urang. Itu aja. Jangan menyambati aib orang, sudah aja, kaya apa, kaya apa kah. Jangan menyambati. Walamma ra'a sallallahu alaihi wasallam Aisyata hakat imra'atan. Manakala Rasulullah melihat akan Aisyah itu sedang berkesah-kesah tentang perempuan-perempuan. Jadi Aisyah asik bapapanderan, memanderakan perempuan jua. Lalu Rasulullah berkata, "Ma yasurruni anni hakaitu insanan wa li kada wa kada." Tidaklah gembira aku bercerita tentang orang, sedangkan di diriku juga punya aib-aib yang banyak. Jadi jar Nabi kada usah nyambati urang, mun di awak sorang apa? Ada jua kunat. Maka kunatnya menyeraput nang asli ya, kita kaya poleker lagi. Ya, nang coklat di tangan tu, tu nang asli, nang lainnya panau saalaman. Dokter. ghibah bil kitabah, demikian juga menggibah orang dengan me-SMS. Ya lah, ini musim SMS, BBM, apa lagi? Daster, apa? Twitter, nah, Facebook, nah, ya, kada kawa. Musim. Nah, lalu bekesah-kesah, ma-SMS, membuka aib orang. Ini aib urang, bujuran aib, gibah hukumnya. Gibah. Fa innal qalama, karena polpen, ahadul lisanain, sama dengan muntung jua. Bahkan dengan tulisan kadang-kadang kan bisa lawas ingatannya. Ya Allah, lawas ingatannya. Mbah tulisan ya kawa disimpan, kawa dimasukakan ke lemari, amun penderan bisa hilang, ya Allah. Kemudian lagi, wa dzikrul musannifi mubtada syakhsan muayyanan wa tahjinu kalamihi fil kitab, khabarnya ghibatun. Bermula kadang-kadang pengarang kitab tu menyebut di dalam kitab kisah seseorang yang disebut dengan namanya dan dinisbahkan kepada apa, bagus kata-katanya di dalam kitab itu, nah, itu ghibah hukumnya. Illa an yuqtarana bihi syai'un minal a'dzar al-mahjujah ila dzikri kama sayati bayanuh. Kecuali pengarang kitab itu memang harus menulis ngaran orang yang salah dengan alasan yang diperlukan, yang nanti pembicaraannya di kitab ini jua. Wa amma qauluhu, adapun ucapan pengarang kitab, qala qaumun kada, ujar pengarang telah berkata sekelompok orang akan ini perkataan, falaisa dzalika ghibatan, itu kada ghibah hukumnya. Kaum, kada besambat kalo urangnya. Jakanya Umar misalnya nang berkata, atau Zaid nang berkata, kan besambat ngaran, ada nih qaumun aja. Nah, innamal ghibatu itu at-ta'arrudu li syakhsin muayyan. Hanya saja hukumnya ghibah apabila itu ta'arrud, besurung, mengarah kepada seseorang yang tertentu. Nah, ghibah. Atau imma hayyin wa imma mayyitin. Sama ada nang dikisahkan tadi masih hidup atau nang dikisahkan itu sudah mati. Nah, bubuhan pamandian nih. Ya Allah. Nah, seram mana mayat tadi. Betaring. Taringnya. Nggak tahu jar nih urangnya. Kada betaring, misalnya orang betaring jar mati, maka menceleng londa aja. Diceleng aja. Nah, menyebut keaiban orang tuh, nah, hukumnya haram tuh. Walaupun orang itu sudah mati. Dan bujur, bujur, bujur menceleng, bujur betaring. Kan jadi bubuhan pamandian tuh besesembunyi ja, beranai. Kalau pinanya tersinggung, mayit, datanginya kan. Ketoknya tiap malam. Assalamualaikum. Apa? Ikam membukai. Ye. Ilat kejulur sampai ke lantai. Nah, boleh. Esok mah kaya itu pulang, mau ikam nyata pindah, diiringinya jua. Nyawa kada kawa buka aja hantu, karena unda termasuk kartu keluarga nyawa sudah. Ayo, adalah sedih hidup diganggu hantu. Nah, apabila orang tuh diganggu hantu, bacakan Ayatul Kursi. Allahu la itu nah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mana guring baca. Atau surah Baqarah. Nah, bacakan sesurahan itu. Ya Allah, tong jua kada sa-Quranan. Baqarah, nang juz pertama itu kan Baqarah, kalau yang Baqarah. Nah, itu iblis setan ngerti masuk ya ke rumah. Ayatul Kursi itu jua. Nah, Fatihah empat itu jua. Ya lah. Jin ini nakal, liwar nakalnya. Nakal pada manusia. Manusia ini rajin nakal, kadada apa-apanya nakalnya jin. Nakal liwar jin nih. Orang ranai itu disepaknya. Jin dalam kelakuan tuh. Maka jin ini macam-macam jua. Ada gonol, ada halus. Baca ayat aja, Ayatul Kursi dah, baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Urang bahari jua tuh lah, bilanya parang maya tuh lalu anu aja dah, apa jar, sapu napa? Sapu nang aduk, aduk, nah, diandak babalik di muka lawang. Lo kada kawa masuk aja dah. Nah, kuyang. Tapi wahini tapi ada lagi kuyang namanya lah. Sadar pang sudah. Bakajian sugih. Baik baca ja Waqaatul Waqiah ja. Rutin nah, pagi lawan sore, insya Allah sugih. Nah, atau sembahyang duha jam 9 ja tarus, jangan berubah, insya Allah sugih. Wa minal ghibah, setengah daripada ghibah, an taqula, misalnya kita bekesah. Ba'du man marra binal yaum, au ba'du man ra'ainahu. Nang kita kesahakan ada kalau nang kita urang tu lewat semalam di hadapan kita, nah itu tuh sama ghibah jua, walau kada menyambat ngaran, tapi nang lewat di muka kita semalam tahuan urang berdaan jadinya, itu sama tertentu jua. Au ba'du man ra'aina, atau nang kita lihat di semalam di satu tempat, nah itu urangnya sama ya ghibah jua. Oh kan jangan disambat urangnya kan. Idza kana al-mukhatabu yafhamu minhu syakhsan muayyana. Bila nang kita panderi langsung paham dengan nang urang nang dimaksud ba'du tadi nah. Ada kalau nang semalam nang lewat di hadapan kita aja langsung pahamnya, nah ghibah tuh. Li'annal mahdzur tafhimuhu duna ma fihi tafhim. Karena yang dilarang itu adalah memberikan pemahaman, ya, sampai orang mengerti. Bilanya memahamakan, kan walau sambatannya ada kalau jar nang lewat di hadapan kita semalam, nah kayak itu. Tapi orang paham, ghibah ngarannya. Wa amma idza lam yafham ainahu jaza. Amun urang kada mangarti, masih boleh, tapi kada boleh jua menyambati, bisa. Kuitan kita sambati, uma, jangan. Sejahat-jahat kuitan, jangan pernah menguya aib kuitan. Uma, malah nang bagus napa, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Disuruh lagi. Disuruh habis sembahyang, ya Allah, habis sembahyang, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni ulun dan abah mama ulun, dan berikan tambahan rahmat kepada mereka berdua, kama rabbayani shaghira, karena mereka berdua berhikmat mulai lagi halus menyayangi ulun sampai ulun tuha. Jadi bari rahmat kasih sayang melebihi dari kasih sayang yang mereka berikan kepada ulun. Kaya apa jatuh kerja rahatan kuitannya dikuyah-kuyah, bagus terus. Bisa. Nah, kaya itu jua kawan, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Lemestur, ya nang syair semalamnya pun nang syair dah, mudahan kita seberataan memintakan ampun kepada Allah buat kita, buat kawan, buat orang-orang, supaya Allah ampuni dosa. Selesai. Kaya apakah kesusumbaliknya, doaakan aja. Muntung dulu tu mendoaakan itu dulu, ya Allah, doaakan, jangan disambati, jangan diapa. Mohon barang itu jar maling, jadi maling ya kasih apa. Unda kita kakajutnya aja, asal bakupiah, badapi, babaju putih, haram maling, mohon barang sekali. Ada kalau nang semalam di hadapan kita tuh itu orangnya jangan yang bingung Allah, walau kada ngarannya disambat, tapi kaya itu kalimatnya, itu gibah ngarannya. Kan katuju banar mangucik kemaluan urang tu, katuju banar. Kemaluan urang dikucik-kucik. Kada bagus akhlak mangucik kemaluan urang tu. Kemaluan sorang yang dikucik sakit. Apalagi kemaluan urang. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كره من إنسان شيئا، kalau Rasulullah tu lah kada katuju melihat kelakuan urang. قال, sidin lalu berkata, ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا. Hukuman apakah kena, jar Nabi, lawan satu kaum yang mengerjakan dosa begini-begini? Nah, kada nyambat sidin lawan urang, tapi kaya itu sidin bapander. فكان لا يعين, sidin kada batuju bapander. وقولك بعض من قدم من السفر أو بعض من يدعي العلم إن كان معه قرينة تفهم عين الشخص فهي غيبة. Bila kita bapander misalnya mengisahkan aib urang, ada nang datang dari musafir atau ulama yang mengaku beisi ilmu, nah, jikalau kita kada menyebut ngaran sekalipun, tapi معه قرينة, ada dalil, تفهم عين الشخص, nang memberi paham urang nang dituju, maka sambatan kita walaupun kada menyambat ngaran, فهي غيبة, hukumnya pun gibah. Nah. وأخبث أنواع الغيبة غيبة القراء المرائين. Nah, ini paling jahat gibah kita adalah gibahnya qurra, yakni al-ulama. Nah, jadi kuta di Banjarmasin ni jaka kawa ulama-ulama ni bersatu aja, kada usah besisinggungan, kada usah besesambatan. Ulama itu sama dia mewaris, nang diwaris ampun Nabi. Enggak apa, sama. Kadada yang tampil di kalangan ulama selain warisan Rasulullah. Bujur kada? Ya Allah. Ulamanya tuh kada tampil, nang tampil tuh warisannya Rasulullah. Nah, jadi kita semuanya sama-sama niat, sama-sama tujuan, sama-sama cara, bahwasanya handak menyelamatakan umatnya Rasul. Jangan besesambatan, jangan bahapak-hapakan, karena bila menyambat itu kada bagus bagi saya. Ngaran gin mengucik-ngucik kemaluan urang. Nang dikucik kenyamanan, nang mengucik bebau. Nah, itu jangan. Ya, jangan, jangan besesambatan. Kita mun besesambatan tuh kada bagus akhlak sudah. Nyontohlah guru anu tuh ini, ini, jangan. Ini sidin guru. Apa menyambati? Jangan guru, nang urang awam jangan disambati. Walaupun bujur ya, walaupun bujur, justru bujur itu gibah. Namun handak datangi urangnya. Datangi, padahi. Munnya masih syukur, kada masih, udah. Dah, jangan belakang memendam. Yang apa? Allah yarham almarhum bahari Tuan Guru Sabran. Sidin bila melihat urang salah, datangi sidin, kan menyambat bebelakangan sidin. Batagur sidin, masih-masih, kada-kada. Tapi kada tanyambat belakangan, dihadapi sidin urangnya. Kam salah karena kaini, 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 nang bujurnya kaini, kaini. Nah. Nah, ini nah bubuhan nang anum-anuman nih, kena terpengaruh, kena bisa sambatan guru beguru, akhirnya kena kelompok nang ini menyambati guru nang ini, kelompok nang ini menyambati guru nang ini. Nah, jangan jua. Semenyaan guru tu bagus haja, bisa asal bujur. Ya lah, 10 guru bujur, ya sudah, bujur aja udah. Kenapa? Ada jar bila sidin tu menerangkan jar anu guringan, ai sudah aja kau jangan disambat. Jangan menyambati urang. Ai itu caranya sidin kada kawa. Bahari di Mekah ada seorang guru ngajar di tengah-tengah, muridnya di pinggir semua ngelilingi. Beliau itu baca kitab nah, membacakan kitab. Sidinnya nang guring. Sidinnya nang guring. Ada murid, kada nang guring sidin. Tapi murid ramai. Ramainya. Contoh, ya. Hari-hari pulang kaya itu aja. Wali semuanya. Inya hatinya berasih. Nah, pokoknya yang penting belajar, bisa belajar tadi lah. Jangan menyambati. Inya tu jar anu, nah, menyambati. Guru nang itu inya jar bilanya mengajar jar, kisah sembahyang jar, kisah Tuhan pang jar. Salah apa sidin jar ngisahkan sembahyang? Kada jar, jangan dilajari kisah Tuhan lah jar. Kita ni napa tapi tahu di Tuhan ai. Cak betakun lawan sidin. Tahu ja sudah pak sidin kitabnya misalnya Sabilal Muhtadin karangan Datu Kalampayan itu fikih. Nah, cari kitab tauhid nang handak belajar Tuhan. Ini kaya apa handak belajar Tuhan, misalnya kitabnya misalnya Donald Bebek maulah. Lain jurus sudah. Ya Allah, belajar, belajar tadi pang. Masya Allah, Masya Allah. Kita jangan sampai merasa bahwa kita tuh punya timbul tuh, yang semua ini warisan Rasulullah. Hah? Ikam melihat sorangan, aku dididik, aku diarahakan. Kena bilanya maghrib imam, aku isanya orang lain kusuruh. Kada apa-apa, nang tampil lain sorang jua. Hatan sorang imam maghrib kada sorang jua nang tampil. Hatan urang imam isya kada sorang jua nang tampil. Kada apa, apa salahnya? Jadi imam jadi makmum kada ada apa-apa ai. Ikam melihat sorangan sudah nang kaya itu, artinya kucontohkan itu pun masih kurang, belum sempurna. Amun aku mencontohakan nang kada bagus, bah adingnya. Aku disambati urang bawa guring, mau macam-macam ai urang menyambati aku. Kada apa-apa, ku ridho banar dunia akhirat. Kasian inya mana lapang menyambati. Ini mau di warung menyambati, di toko menyambati. Kada apa-apa, aku kada anu, kada sakit lah hati pian guru jar. Kada apa-apa. Aku ilmu lagi diberi urang pahala. Aku sudah pengolah beribadah. Ada nang menyambati aku, mau himung banar aku. Kenapa? Nang nyata pahala inya kada aku, aku terima dengan senang hati, ikhlas ku menerima. Nah, amun inya tu kada sing pahalaan, inya ni kada sing pahalaan, dosa ku diambilinya, uma ikhlas banar aku menerima. Aku ni merana yang itu disikatakan urang awak mau lah kada himung. Nah, mun urang bujur menyambat aku, aku salah, minta rela aku, kada repot kada. Munnya kada bujur lah, kada kugaduhi kada, kada bujur. Biarlah, untung manusia ini dasar itu tadi pang. Ini behurup besuara pang lah. Untung manusia ini behurup besuara. Macam-macam. Tapi kada, biar ha, datakannya. Aku melawani sia-sia jua. Nah, gawianku ini kaya ini ja pokoknya. Pang melajari kitab, menerangakan, memahamakan, tuntung. Kan jaku bakiauan aku gin mun kawa kada usah lagi kena acara ini acara itu, santai aja kita di majelis ni ja sudah, tanang. Nah, belang pang kada penting jua kan bapak, di akhirat aja kena bedapat. Apa jua ya Allah. Kenapa kah? Kada apa ai. Ikam munnya merasa maka tahu. Munnya kada merasanya kada tahu, kada salah jua. Nah, jadi ulama-ulama ini jangan merasa sambatan. Han bahari lah bahari, bahari banar. Bahari. Zaman aku masih banyu menek. Gara-gara partai ulama basasambatan. Kada kaitu. Bahari pang ngintu, wahini kadada lagi dah. Ulama nang ini menyambati partai ini, ulama nang ini menyambahi partai ini. Ha. Jadi gara-gara ulama bapartai, baeceran. Jadi bubuhan partai ini menyambati lawan partai itu. Kesian. Salah. Ha? Maaf, maaf. Ini kisah bahari supaya jangan terulang lagi dah. Nang bubuhan Ka'bah menyambati lawan bubuhan beringin. Beringin menyambati lawan bubuhan sapi. Besar lah ulama nih. Ini ulama, jakanya urang jual ayam. Kurang labih ini ulama. Baayat tak pulang. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan, jangan bersamakan. Kita umat satu. Iya lah. Iyalah, nah jadi buhan ke depannya kena tim-tim sukses tuh jangan bersesambatan. Ya Allah, ayo di situ berkampanye ini partai ini, ini eceran ini, ini kredit, ini macam-macam lah. Ayo jangan bersambatan, sampaikan visi dan misi. Nah, bilanya mau ini, unda ini, ini sudah, jangan nyinggung orang sudah. Mun basisinggungan tu ngarannya kada bagus, apalagi basisikutan. Apalagi bapipinculan. Nah, dari dasar jua dulu, ulama jangan merasa bahwa dirinya alim. Karena apa? Itu sama tahu sudah. Urang belajar tu pasti mangarti. Mun kada belajar, kaya mana mangarti? Maulah nang sorang, nang alim sorang. Ghibatul qurra al-mura'in, yang memang mereka itu sukanya mura'ina bi'ulumihim, mereka menampai-nampaiakan ilmu mereka. Hah? Urang ilmu-ilmu tu jangan tapi kita tampaiakan, ranai ya. Dasar bungul. Nda ini ranai. Kenapa nang kawan? Ya tu bungul, dasar bisi ilmu. Guru Semanta datang di Mekah, berapa tahun mengaji di Mekah. Ya Allah. Membaca doa salamat berpuntal-puntal. Menangis nang kuitan. Kaya ini kah hasil sekolah di Mekah? Baca doa salamat aja berpuntal. Hah. Sembunyi ja urang. Ranai ja. Ranai ja. Masalah ketuhanan kada nang tahunya. Sidin melajari nahu lawan fikih. Kada nang tahunya. Ah, mun masalah nahu kada gagampangan, Mughni Labib nang paling ngalih nahu tu dapat sidin. Kaidah-kaidah, aturan-aturannya, fikihnya kaya itu jua. Alim besar. Sidin pulang bilanya dapat masalah apa aja, sidin bakiau guru sidin, guru sidin datang mamadahakan halaman kitab sekian, baris sekian, hukumnya ini. Ya. Kada gagampangan. Ranai ja urang. nang di mana, Pesayangan lah. Nah, nang kubah sidin di situ. Han, pemegang sanad nih meninggal. Guru Seman itu memegang sanad, sanad apa handak? Fikih, hadis, tafsir, tasawuf, tauhid, sanad ijazah silsilah ke Rasulullah itu di tangan sidin. Ini jar urang. Disinggung-singgung gin, kada jua menjawab. Waktu imbahnya nang meninggal Guru Anang Saran ini, habis sudah nah nang mengikuti sanad, siapakah lagi sambungannya? Tanai di situ. An itu urang ada kita ni balum tamat lagi sekolah. Imam taraweh sudah. Ya apa? Menimbulakan diri itu nang lalu terbiasa menimbulakan diri, lalu tampil, tampil tadi minta dipuji, itu ja ujubnya nini nah, nang kada, bukan masalah apa-apa, kada ujubnya nini nang dibahas, ujubnya nang sorang merasa alim, sorang merasa hebat, itunya dulu nang dihapus. Nang mengerti dan paham ya Tuan Guru Husin Qadri. Bila istirahat jar beduaan, bepender masalah nih ketuhanan. Sidin banyak ai pender-pender isyarat nang dilajari Guru Seman lawan murid-murid itu apa? Jangan merasa alim. Itu nang dasar pertama. Uma murid tu ai, hatan pengajian, hatan di sekolahan tu cengangi lawan sidin, mamai sidin jua. Nyawa ni sidin anggap unda bebinian kah? Pina cangang banar lawan unda. Kena pina betunduk pulang murid ni, nah semalam kan cengang salah nah. Betunduk pulang. Nyawa ni pada ada hantu aja sidin. Kada mencengangnya lah. Jadi becengang salah, betunduk salah, artinya kada tenang bujur nih hidup nih. Jangan merasa bujur. Guru Seman nih. Hah? Dijulungi kopi lawan wadai. Isuk apakah lagi nih, jar sidin? Hah? Hari ini, ini isuk apakah nih? Arti isuk tuh akhirat. Ini nang masalah isuk hari Selasa pang. Isuk tuh nah maksudnya akhirat. Urang kaya itu pander kaya itu pang. Mun takena dah kan khalwatnya, makan pisang setengah biji aja bisa sebiji besahur, sebiji bebuka. Kan menjaga banar urang, nang buhan diet-diet nih kalah, yang didapatkannya lawan bubuhan nang itu tuh. Maka sama dia kasyaf jua. Almarhum guru tu anak bulik, minta rokok pang julak jar. Ulun kehabisan rokok di rumahnya, waktu ini dia terang dua bungkus jar. Bulik ke guru nih, mau ke lawang dasar bujur dua bungkus, melihat berarti Guru Seman. Nang urang hanyar makar kah? Anu, ada 3G. Ada 3G kan ini urang nyambat. Nah, tu udah nyawa tu nah, di rumahnya hanyar tadi dia terang dua bungkus. Hah? Jadi berduaan gitu aja bener. Masya Allah lah. Sama tiap bersembunyian hidup. Nah, itu tuh sama tiap bepetakan. Makanya bila baacara tuh, tok julung. Pian aja baca doa. Karena julung-julung setengah jam itu tuh julung ini. Karena dalam baca doanya lagi, hambrong bahari. Ada kita nih, tok, pinggir bertahan. Jadi al-mura'ina bi'ulumihim, kita tuh modelnya handak madahkan nih, unda nah bisi ilmu, unda bisi apa, bisi ilmu tadi pang. Kada usah di ini, biar aja padahan urang bungul, mun dasar bungul, kada tersinggung. Allah yarham Muallim Abdus Syukur nih, Belok Tirang, uma madinnya sama, nya seperguruan. Karena di Pemangki Guru Mahpus, Martapura napa? Guru Seman julak nih, di Banjar guru napa? Sama kelakuan. Maka awaknya kurang lebih cuma tinggi Guru Seman, ada Muallim Syukur lawan Guru Mahpus di Pemangki kurang lebih aja awak halus. Tapi pang uma ya Allah, ramah. Sandal aku melihat ceronan pengajian. Kena dulu di sini kita stop lu baca kitab. Ada orang minta sembahyangkan anu, orang mati nih, orang mati minta sembahyangkan. Turunan, kulihat sandal habang kuning. Ajaib ya jaku manusia sih ini. Kada begaduh, nang kupikirakan bulik sidin tu nah pinandu kada, pinandu ya lah. Ada istilah tu, kada peduli. Ini kuning sabalah, habang sabalah. Tuh turun sih. Begaduh. Ngajar tuh kadang-kadang baju kaos dalam nih, nah kada nang bagamis kayak ini mah. Iya, nah meja, kitabnya macam-macam. Nah apa kita? Jono bebek yang bacakan sidin. Istilahnya tuh, udah gampangan. Masya Allah, 15 tahun di Mekah, pagat hubungan komunikasi dan kiriman. Nah, tetap sidin sekolah, umpat begawi di sana. Ya, ada guru Semen Mulia itu diongkosi oleh perguruan sugih tebarong gitu no di sini nah di pendeng meja amas bebaluk tuh menyeraput guru sidin tuh bisi ya, jadi halal barian guru itu nah jadi bubuhannya tuh jadi wah ini jadi jua jadian. Buan guru pulang nah, dengan gampangan. Masya Allah orang bahari itu ke Mekah tuh kan lah karena memang banyak ulama-ulama di sana nang kutub wali-wali ya lah. Nah orang bahari ya Allah Datu Kalampayan itu kan kurang apa ilmu? Hah? Kurang apa? Ada kurangnya? Karena iya sidin. Sidin mengarang kitab apa? Fikih. Tasawuf kan sedikit aja. Ada dalam pina himat ada. Fikih nang dikarang sidin. Mazhab apa? Syafi'i radhiyallahu anhu. Ya Allah, separuh mengarang meninggal, dikirim ke Mekah, diminta bantuan agar karangan Sabilal Muhtadin Datu Kalampayan tolong disambungakan. Diterima surat oleh Syekh Ahmad Khatib Minangkabau, dibaca, beliau angkat tangan. Ini bukan manusia biasa yang mengarang. Padahal Syekh Ahmad Khatib Minangkabau ahli fikih dan ahli segalanya. Kada sanggup menyambungakan. Jadi separuh lagi karangan datu itu meninggal sih. Makanya kitab Arab tuh tafsir Jalalainnya. Nah, bah meninggal seikong, meninggal nyambung pulang seikong. Kada gagampangan kitab Datu Kalampayan tu kan. Kada nang kaum bayang menurutinya. Ah, kaya apa alimnya sidin. Ada kitab tauhid Tuhfatur Raghibin seadanya aja sidin. Anu tadi nang pinanu padahal sidin ya Allah nang paling disayang oleh Syekh Semen siapa? Datu Kalampayan. Nang waktu dalam khalwat tahan sabukuan awak kada hancur siapa? Datu Kalampayan. Syekh Abdus Samad Palembang kada tahan. Abdullah Bugis kada tahan. Datu Kalampayan tahan. Hah? Sampai sidin bisi khaddam murid nih nang belajar lawan sidin jin ngarannya Datu Bedok yang berjanji seumur hidup untuk menjaga juriat dan keturunan sidin nang mengganggu nih. Nah, handak jadi anu khaddam kada apa sidin menjadi murid oke di sidin. Nah, karena munnya jin tuh jadi khaddam kena dicekeknya baik jadi murid. Kaya apa hebatnya Datu Kalampayan. Ada orang handak menyantet Datu Kalampayan, tahu akannya Datu Kalampayan banar ai, Datu Bedok tumbur. Cobaan menyantet, cuman menyihir, Datu Bedok tumbur. Datu Bedok itu mun awak sadang gondolnya, mun halus kada, kada kaya bayi dah. Kada gagampangan almarhum guru dijuhung urang di WC, tegugur, ditahani Datu Bedok kepala, jakat kita kepala pecah, tedangsar. Nah, apa jar Datu Bedok? Lawanakan kah? Dusa gin. Hah? Mati iya jar Datu Bedok, dusa gin. Entah kena kita. Kan jadi nang bubuhan juriat Kalampayan nih lah nang pina anum-anuman, kenapa Datu Bedok kada cungul? Sidin bapikir jua. Mendatangi nang anum-anuman nih, pang juhung urang lalu datang sanya, apakah handak nyawa? Harus betakun jar ikam. Tempeleng kacekek ka mati aja. Nah. Kada usah gini sidin. Tahu dah tuh bener. Datu Kalampayan itu kalau kada salah habar bin habar dari almarhum guru bisi bini 44 ikung. Nah, sampai di Brunei situ ada duriat sidin, di Banjar sini ya, Jakarta, Surabaya ada. Menyaan. Kada gagampangan. Pamulaan sidin minta, "Ya Allah, jadiakan juriat ulun alim lagi pemurah." Datu berdoa di malam Lailatul Qadar. Tujuh turunan, ya Allah, bilanya juriat ulun jadiakan orangnya pemurah dan alim. Artinya mun pemurah tu sugih tu leh, unda ada duit nang dijulung, mun ada duit napa nang dijulung. Dan alim, alim nih. Nah, pamulaan badapat minta tujuh turunan alim besar dan pemurah. Kemudian beliau bertemu Lailatul Qadar, beliau angkat tangan dan berdoa, "Ya Allah, jadikan juriat ulun alim dan pemurah sampai hari kiamat." Datu, kada utak sidin tu memikirakan ke depan itu. Jadi bahamburan nih alim-alim, ulama-ulama, darah kancurnya napa? Juriat Kalampayan. Jadi nang kita kada juriat ini paling kada bersyukur beisi wali di Banjarmasin. Napa? Wali gonol, kada wali halus. Dalam laut sidin kawa mengukur. Oh, ada gampangan Datu Kalampayan ini. Kada usah nang Datu Kalampayan itu tuh nang di Surgi Mukti tah. Zaman Syekh Jamaluddin nih. Nang bakubah di Sungai Jingah itu nang bila ada banyu ada iwak di sini. Belanda ni bungul jua. Pasti banyunya, pasti jar sidin. Ambilnya nyiur, ni pang jarnya, adalah banyu, ada jar sidin. Iwaknya pang ada, belah jar sidin, belah papuyu. Nah, talawani wali. Kena jar sidin ada kotak bepender, iya ni kolom nih. Kena ada jar sidin kotak besiwara, ya radio. Kena ada kotak begambar, ya TV. Baluman lagi ada apa-apa, tahu dah sidin. Ini orang nang kaya itu tuh. Sidinnya sidin 16 bulan lah. Muka sidin jubah kelihatan bulan. Dasar bulan. Bila sidin keluar dari Sungai Jingah menuju Pasar Lama, setiap orang tuh keluaran dari rumah-rumah. Oh, besalaman berataan. Sidin lewat. Ada gampang. Bila urang menyaruani sidin hari Ahad, Pak, si undangan nih, undangan nih. Siapa nomor dahulu? Handak dahulu. Nomor dua, nomor dua, nomor tiga, nomor tiga, nomor ampat, nomor ampat. Tuh, nang di Sungai Jingah tuh dah. Kada bagaduh jalan. Siapa badahulu itu nang pertama. Kan ada kita tuh berpikir lah. Misalnya lah saruan kemana-mana, atur aja jalan nih. So, Teluk Dalam, Teluk Dalam kena nyambung ke situ. Jalan lingkar sana, lingkar berputar pulang ke sini Rawasari, supaya rancak saja bulik langsung. Ada sini ada ke Teluk Dalam, betul kemana-mana kah pulang. Camuh jalan. Ha, misalnya nih, siapa badahulu mengundang, itu nang badahulu datang sudah. Ngerti itu. Bukan kita. Nah. Nah, di aku lah bilanya kada datang, insya Allah mun ikam maundang jua aku mendoakan aja. Mendoakan aja tuh. Kada apa-apa pang. Hasilnya sama aja. Amun aku kada datang, tak kurang ikam memberi makan nih, ya. Nah, nyata doanya sama. Yang penting doaku aja mudahan nang kawin, nang nikah, tuntung pandang, ya Allah. Dapat juriat selain tuntung pandang tuh kan artinya tapijim. Kanyamanan lah. Bajalan pulang wahini saruan bamobil lambat, bakandaraan pulang. Ya Allah. Kaya itu pang dah jalan. Bamobil lagi kan mau suut lawas di mobil pada di saruan. Saruan sini makan. Udah kaya lagi paling kencang 10 menit saruan jalannya ah jua. Bakandaraan, apalagi babinian bakandaraan, mulai rumah bamakeup, bagincu, belok satu sampai ke situ luntur sahalaman. Ini berapa? Nah, jadi mudah-mudahan kita ulama-ulama nang ini jadi di kampung-kampung tuh nang melajari fikih lajari, nang melajari tauhid lajari. Cuma ulama lah, jangan nang ulama kada mengaku ulama, ini nang ngalih. Batu pulang nang kada tahu ilmu nih bepada tahu, nang paham ilmu bepada, nang kada paham bepada paham. Dapat kitab pulang, kitab nukilan-nukilan, jar ini kitab arwah datu, di mana nyawa belajar? Membaca benar jar, nah luput. Urang dapat ilmu tuh dari guru, jangan dari datu. Datu. Kena jadi hantu. Apalagi tulisan datu tuh kada jelas pulang. Tulisannya bujur aja, maksudnya bujur aja, sorangnya nang luput memaham. Timbul masalah. Nah, mudahan pertama dulu nah aku berusaha berdoa sama Allah Ta'ala, mudah-mudahan Banjarmasin jangan berhutang. Hah? Generasi muda itu jadi ulama. Jangan berhutang. Ulama nang kita inginkan adalah ulama nang tahan segala-galanya. Beduit kah kada kah, dipuji urang kah kada kah, dikawani urang kah kada kah, itu nang perlu diproses di awak, dikaji ilmunya. Jaka bahasa wahini tuh HP tuh aplikasinya dimasukakan gitu. Jadi mbah beduit tatawa, kada beduit tatawa jua, kayaknya bidan aneh jua. Ya, lain jua. Imbah itu hanya di sini kan mau di langgar ini ada ulamanya, di langgar ini ada ulama. Paling kada menjaga kampung tuh nah jangan kemasukan. Ini banyak aliran-aliran setrum nang sasat. Tesesalah aja. Ada nang menyuruh kada sembahyang, ada alirannya. Nah, wahini tuh ada nang menyuruh wani lawan kuitan, ada alirannya wahini. Ya, kuitan ditentangnya, tempelengnya, dibunuhnya, musuhinya, jahat banar Allah. Ada pulang wahini nang menyalahakan urang-urang tuha bahari. Urang ni wali-wali disalahakannya. Inya nang anum-anuman ni di mana kabulih ilmu, wali-wali disalahakannya. Hah? Jadi nang ini nang dijaga di kampung, di langgar jangan sampai masuk, di kampung jangan masuk. Ada ulama, mun ulama di situ kosong, masuk nang ini. Wassalam. Mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nurnya selalu memancar di alam semesta, dan kita yakin membantu Rasulullah pasti menang. Karena Allah telah berjanji nur Rasulullah takkan pernah padam walaupun banyak nang meniup, bahkan bertambah nyarak adanya. Yakin kita. Yakin kita. Mudah-mudahan naik ke sini dulu minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.